Зуда маре йоьдуш хилча, бер чӀогӀа ненаца Ӏан лууш хилча, я деца ца Ӏаш, и бер шеца дӀадига мегац, ца мега дера, вукхара пурба доцуш ца мега. Хьо маре яханий, йоьдуш юй, хьан донат, хьаккъал хьан дона, и бер леладар хьуна Дала делла хьакъ дуй, хьоьгара дӀадолуш ду. Маре яхалц хьоьга цхьанний бакъо яц и бер къийса, 7 шо кхаччалц. 7 шо кхаччул тӀаьхьа, хьо маре яхана мел йоца, и бер деца Ӏа, я ненаца Ӏа харжам бо цо. Цо бина болу харжам царний дуьсуш ду иза. Цул тӀаьхьа деца Ӏахьа иза, ненан гойтур ду иза, ненаца Ӏахьа, дена гойтур ду иза. Тахана вовшах шайн юкъе лелла йолу хьагӀ бахьана долуш, вовшах и вас бахьана долуша, и бер къуьйсуш, оцу бер хьийзадо, да ца гойтуш, я нана ца гойтуш, зудчо да бехвеш, хьан да иштта вара бохуш, ненахошка, ненахоша хьан да бехвеш, и дехо бехбехаш. Я деца дисинчохь и нана бехъеш. И ма де иза, беран ма Ӏамаде хӀуманаш, ма такхийта цунга и бала. Жоп дала дезаш ду шуна. Шуна тӀекхочур ду шуна иштта хӀума. «كما تدين تدان», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо дӀа ма хиллара, хьоьца хьа хир бу. ХӀара могушалла а, ницкъ а массо а хенахь хир бац шуна. Тахана хьоьгахь дена и бер ца гайта, я нанна и бер, беран и нана ца гайта, хьоьгахь ницкъ бу, массо а хенахь хир бац шуна иза. Ахьа лелийна долу хӀума дуй, къанон хьуна тӀе хӀуттур ду хьуна иштта цхьана агӀор. Хьан доьзал тӀе хӀоьттина, хьан берийн тӀе хӀоьттина. Зулам дац, хьан хьийзина керта догӀу шуна. Хьо маре яхалца, ненгахь ду и бер. И бер лелийр доцуша, цхьа боьха лелаш иштта цхьа агӀо яц цхьа цигахь боху ду вай иза. Ненаца дуьсуш ду бер. 7 шо кхечи цунна. Цул тӀаьхьа харжам бойтуш бу. ХӀинца а деца а, ненаца а бина болу харжам дӀачекхдолу. Амма 7 шо кхачи нана маре йоьдучу, ден бакъо ю, сан бер хьайца цунна дӀа ца дигийта. Цо шен реза вац боху, хьан бакъо яц и бер дӀадига. И реза валахь а, цо дуьгучу далахь а, бер жима далахь а, ша ду иза. Амма цо дуьтуш дац боху, цунна бакъо ю и бер хьоьга дӀа ца дигийта. Хьан бакъо яц и. Хьаьнга дехьа долу? Ненан нана хьалха ю, ненан йиша ю, тӀаккха ден нана ю аьлла, иштта олу иза. Дукха болчу Ӏилманхаша. Цхьацца болчара, хӀа, дега дехьа долуш ду иза олу. Я дега долуш ду бохуш хилла, и мазхӀаб чӀогӀа хила герга ду. Нана маре яхча, дас лела, дега, ден нанца ядалар иза гӀолехь дерг ду.